Joshua ej ba bok in bok in kien ejjab jako jān lọuim. Ak kwōn kōḷmānḷọk jān kien raan im boñ. Hallelujah. Kwōn kōḷmānḷọk jān kien raan im boñ. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en eṃṃan ieḷọk aṃ, kwōnaaj jeraaṃṃan. Kōḷmānḷọk jān e, kōn e. Eṃṃan ijin an Joshua ba, bok in ej bok in kien. Ejjab jako jān lọuim. Kōnke elōñ iien jemaroñ ioon men ko repen, ak ejjeḷọk naan men ko ad, ejjeḷọk tok kōjeṃḷọk naan kein an Anij, jej lo an Anij uwaak. Amen. Jej lo ta kein naan kein an Anij rej jerbal im rej mour, rej ṃool. Rej jab naan waan. Jet naan ko me rej lukkuun kajoor. Hallelujah. Jej jab kōṇaan bōkaj. Eṃṃan jetōb in rainin. Hallelujah. Jej kautiej eok Anij. O Jisōs, koṃṃool. Jej kōtḷọk bwe Jetōb en lotok kōj. Kwōn jab ḷōmṇak kōn men ko ta ko kwōj kōṃṃani. Kōmij, kwōn jab ḷōmṇak kōn men ko an mie. Ak kwōn lukkuun kōtḷọk bwe Jetōb en lotok eok ilo jibboñin rainin. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ñan Jisōs wōt. Ij ba ñan Jisōs wōt. Ij ba ñan Jisōs wōt. Ñan Jisōs wōt. Kabbokbok ñan Jisōs, ñan Jisōs wōt, ñan Jisōs wōt. Come on, church, ñan Jisōs wōt. Hallelujah, ñan Jisōs wōt. Jen tōl naan in. Jen tōl naan in. Ij ba ñan Jisōs, kabbokbok. Amen. Ui, ui. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes. Hallelujah. Jen lukkuun lo an Anij kar ṃōṇōṇō ñan ilo wiik eo jeṃḷọk. Amen. Ejjeḷọk men otemjej ear waḷọk ñan e. Ear pād wōt im iọkwe im dāpij im mour eo an. Bwe en maroñ tōpar rainin, ebar letok bwe kōjro maroñ jakeiki rainin. Kōjro ar mour ilo wiik eo jeṃḷọk, ejjeḷọk men in kọkkure, ejjeḷọk accident. Rainin kōjro bar kobatok ilo jibboñ rainin. Ebar letok juon Jabōt bwe jen bar itok. Amen. Jej jeḷā ke jej bar kobatok. Jej pād im mour ak jej jaje ñāāt eo Irooj enaaj bōk arro. Unin ear itok im kautiej iien otemjej bwe ej bar letok, bar letok, bar letok. Amen. Ej letok ḷap iien bwe jen kautiej Anij. Ekwe, ri-kal eo iturūṃ, im lo naan in jeraaṃṃan e, etum music eo tōpej, im ba kwōlukkuun deḷọñ. Kōnke Andiloon ej Anij, ejjeḷọk jet ippāer. Ri-katakin ḷọk eo, ejjeḷọk jet. Aolep ren deḷọñ, Andiloon ej Anij. Amen. Eṃōj an letok an bōk ñan mour arro. Amen. Hallelujah. Ekwe, maroñ jouj im jijet. Elukkuun eṃṃan jetōb in rainin, ij jab kōṇaan bar bōkḷap iien lukkuun. Ak ikōṇaan bwe en lukkuun naaj ḷap jikin naan eo. Im ṃokta jān an etal ñan naan eo ikōṇaan itok im lewōj iien in ñan Deacon Gary bwe emaroñ itok im jar kōn men in aikuj ko ad. Jen itok im kobaḷọk ippān men in leḷọk ko ad. Jeḷā ewōr an aikuj ilo jibboñ in rainin. Amen. Jeḷā ewōr kajjojo baaṃle, jeḷā. Maroñ aolep ewōr aer aikuj ilo mour in. Im jej itok im koba ippān doon im kwaḷọk ta ko ippān, Irooj, to ad jeḷā ta ṃōjṇọ, to aikuj ko ad. To ad jeḷā to. Ak jej bar itok im koba ippān doon, juon wōt bōro ñan ad kautiej Anij. Hallelujah. Ilo an letok juon melody eṃṃan ñan ad itok im represent e men in leḷọk ko ad ñan kōj armej. Jab maroñ jeḷā Anij wōt emaroñ men otemjej. Ijo kwōj pād ie, bar kotak. Jouj kotak ro. Kōmij bar kaṃṃoolol eok, am Anij ḷapḷap. Āinwōt Anij, Anij in jouj im Anij in tūriaṃo. Eñin Anij eo in kōmij bar kobatok ilo raelepen rainin ñan am bar wūjtak im nōbar im kautiej e. Anij, koṃṃool kōn wiik eo jeṃaṃ. Kōm ar mour ilowaan. Kwaar letok ñan kōm jeraaṃṃan ilo wiik eo. Eñin ña ij itok im represent e kōm ilowaan ṃwiin, men in leḷọk ko am, men in aikuj ko am. Āinwōt ke kwōj juon Anij in, Anij in kate. O Irooj, koṃṃool. Ij jar kōn nañinmej ro rej pād ilo nañinmej, Irooj, ilo raelepen rainin. Ijaje wōj, ijaje wōj er. Kwōj kōmour er ilo raelepen rainin. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Men in aikuj in eḷap ñan kōm ilo eklejia in. Ij bar kotak ilo raelepen rainin, Irooj. Ej jikin, juon jikin am jar. En lōñḷọk aṃ armej, Irooj. O Irooj, koṃṃool. Nōbar eok. Anij, koṃṃool. Kōm armej ṃōjṇọ. O, nōbar eok. Nōbar eok Irooj, nōbar eok. Rej itok im lo kōm, kalliṃur kōm. Hallelujah. Kōm jet armej ro reṃōjṇọ Irooj. Koṃṃool. Eñin ilo raelepen rainin Irooj. Kōmij itok im bar pukot turin mejaṃ. Kautiej eok, bar roñjake al ko reṃṃan. Nōbar ko reṃṃan. Eñin ña ij bar itok im represent e men in leḷọk kein am, armej rein am. Āinwōt ilo kalliṃur ko aṃ, eñin kōmij kōṃṃani. Ejjab kōmij kōṃṃani kōn kōṇaan ko am. Ak kōnke kwōj ba ilo naan ko aṃ kōmij kōṃṃani. Eñin kōmij kōṃṃani. Men in leḷọk kein am Irooj. Bar kōjepḷaaktok ñan kōm. Ḷaptata armej rein ro rej lewōj, ro rej jab maroñ barāinwōt Irooj. Kaḷapḷọk ñan er, kōjepḷaakḷọk er ilo. Emaroñ jab ilo ṃani, ak emaroñ ilo kāāj eo. Ñe raar itōn ejjinōk Irooj. Eñin bar kajjitōk am in Irooj. O Irooj koṃṃool. Āindein aō jar ilo etan Jisōs. Ijo koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Kile music bwe en itok jān kọọn̄ in men ej bōk ṃaantak men in leḷọk ko. Hallelujah. Bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen, amen. Good morning ñan aolep. Jete ej ṃōṇōṇō bwe ej pād ilo iṃōn Jeova? Devid ej ba, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, jen ilọk ñan ṃōn Irooj. Amen, amen. Amen. Jouj im jijet. Hallelujah. Kaṃṃoolol e kōn juon wiik eṃṃanḷọk. Jej bar kobatok jota in ṇa ilo jibboñōn in rainin kōn ad kautiej kab nōbar, leḷọk respect im aiboojoj ñan e. Baibōḷ ej jiroñ kōj bwe tōllọkun bwe en bōk utiej. Ekkar ikōṇaan kile rikaki ro jemed, jemed im jined, rej tōl doulul in ad ilo doulul in an Nobing in, kaṃṃoolol er kōn tōl in aer maroñ dāpij kōj ippān doon, kōj jibwe ippān doon. Ej tūrṃaanḷọk ippān doon im kalōk kingdom an Anij ilo mour in. Jouj jar. Jemem ilañ, eo ej ñan kōm raan otemjej. An itok im kaṃṃoolol eok kōn ankilaan. Kōn jibboñōn in ke kōmij itok, kōmij lo ankilaan ñan kōm. Ilo pepe eo aṃ kwaar dāpij kōm ilo juon mour eo jeṃḷọk. Jeḷọk jorrāān im ejjeḷọk. Tōmak men in kōm ar pād iuṃwin kōjparok eo aṃ. Kwaar lale kōm jān jorrāān otemjej. Eḷap unin bwe jibboñōn in kōmin rūttok im lewōj kaṃṃoolol ñan eok Irooj. Kōm maroñ in lo kōm rainin. Koṃṃool kōn naan ko aṃ rej jetōb im rej mour. Naan ko rej tōl kōm ñan ankilaṃ Anij. Kōnono ñan kōm Irooj jibboñōn in. Ejjeḷọk ña. Ña in zero. A Irooj kwōn ḷōñjak rūkatakin eṃool eo ejjeḷọk kwōaer. Ña ij tōmak ke epād ijin. Eo ej ilo ña eḷap jān eo ilo laḷ. Eo ke kōmij maroñ kōṃṃan men otemjej im kine. Jema, without kwe, kōmij nothing. Im aikuj eok Irooj. Aikuj aṃ rūkatakin eṃool eo ejjeḷọk kwōaer. Jema, joḷọk aō bōd, karreoik eō, kakāāl eō bwe in maroñ jutak ijo kwōkōṇaan bwe in jutak ie. Im represent eok Anij ñan kwaḷọk ñan armej rein aṃ. Kwaḷọk aṃ tūriaṃo, kwaḷọk aṃ iọkwe. Jema, koṃṃool. Ña e, ña e, kwōn kōjerbal eō ñan kōṇaan eo aṃ. Ke ij pād ie ejjab kōn ña. Ak ij pād ie Irooj kōn ke kwe ej iọkwe eō. Kōṇaan jerbal ñan eok. Mour ñan eok. Itok ñan eok jiṃwe in ṃool Anij. Kalōk kingdom eo aṃ. Jema, kōnono ñan kōm. Ilo etan Jisōs. Joshua 24 jebta. 14 kab 15 eoon. Jouj im jepḷaak ippān doon ñan Joshua 24. 14 kab 15 eoon. Jouj jepḷaak ippān doon. Hallelujah. Im aṃ lo, jouj im ba amen. Ij kōttar. Ñe ejjeḷọk Baibōḷ kwe, ewōr kōn bwe en wōr aṃ Baibōḷ kwōn maroñ riiti naan kein an im lo eok ie. Naan ko Anij rej kōnono ñan kōj. Rej jab jet naan wōt jej riiti, ak jet naan ko rej kōnono ñan kōj. Im jen lo kōj ilo naan kein an. 24 jebta, 14 kab 15 ba, innām kiiō koṃwin mijak Jeova im karijer ñan e ilo jiṃwe im ilo ṃool, Im joḷọk anij ro jiṃṃaami raar jerbal ñan er, rej ba jako eo, kab ilo Ijipt, ak koṃwin jerbal ñan Jeova. Innām eḷaññe koṃij jerbal, ak koṃij ḷōmṇak enana bwe koṃwin jerbal ñan Jeova, koṃwin kāālōt rainin wōn eo koṃ naaj jerbal ñan e. Eḷaññe anij ro an ro jiṃṃaami raar jerbal ñan er, rej ba jako eo, ak anij an ro ri Amor, ro koṃij jokwe ilo āneer. Joshua ej ba, ak ke ña im ro nukū, amen, kōm naaj jerbal ñan e. Amen. Inaaj itok in kōnono kōn naan in, kāālōt jeḷāḷọkjeṇ. Jeḷāḷọkjeṇ in ej kōnono kake jej jab bōk jān jikin jikuuḷ. Ak kāālōt jeḷāḷọkjeṇ in Anij ej letok ñan kōj. Jabōn Kōnnaan, ilo Jabōn Kōnnaan ej ba, jinoin jeḷāḷọkjeṇ ej mijak Jeova. Amen, eh? Im ikōṇaan kōnono kōn mijak. Ilo eoon kaṇe, ilo joñoul men eo ej ba, kwōn mijak Jeova im karijer ñan e ilo jiṃwe im ilo ṃool, im ej ba, koṃwin kāālōt. Amen, eh? Ej ba, innām kiiō koṃwin mijak. Ba mijak. Mijak ta? Mijak Jeova. Mijak Jeova ej pokake e. Amen, eh? Kōjro ej pokake Anij ke, kōjro erom ri juṃae. Kōnke ilo bok in Matu ej ba, jabdewōt eo ejjab pād ilo ña ej ri-kajjitōk. Ak jabdewōt eo ej pād ilo ña ej ri-kobaiktok. Amen, eh? Kōjro ej pād ilo Irooj, kōjro ej juon joñak ñan, kōjro ejjab maroñ kōṃṃan jabdewōt. Kōjro ej juon joñak ñan jab koba, jab errā. Amen, eh? Ak kōjro ej itok ñan Irooj, kōjro ej kwaḷọk errā ippān Anij kōn aolepen kien ko ej jiroñ kōj rainin. Eñin mijak Jeova, errā ippān. Im āinwōt kobaḷọk ippān. Im Joshua ej ba koṃwin mijak Jeova im karijer. Aolep ba karijer. Ta in karijer? Ej kobaḷọk ippān im errā ippān ta eṇ ej kōṃṃane. Kwōj karijer ippān. Kwōj āinwōt kobaḷọk ippān aolep men ko me ej kōṃṃane, ba kwōj errā ippān. Kōjro āindeeo, kōjro āindeeo, kōjro kōṃṃane men eo. Ekwe eñin Anij eḷap itok ñan kōjro ej ba, kōjro en karijer ñan e. Ewi, kōṃṃane ta eo ej ba. Amen, eh? Im kwaḷọk ṃool. Kiiō ej ba, karijer ñan e ilo jiṃwe. Juon naan, jiṃwe. Amen, eh? Jiṃwe. Ba jiṃwe. Jiṃwe ke oktak, elukkuun oktak an jerbal. Kwōḷak lale juon armej eo me ejiṃwe ke, ejjeḷọk rōḷọk ippān. Ejjeḷọk āinwōt bōd ej kōṃṃane kōnke ejiṃwe an jerbal. Ebajjeet ejiṃwe an jerbal, ej ḷoori ta men ko eṃōj aer kōllaajraki bwe en ḷoori, ekwe jiṃwe ej bōk jikin. Amen, eh? Kāālōt jeḷāḷọkjeṇ. Kōnke jeḷāḷọkjeṇ ke ej kōn men eo kwōj jab loe im men eo ij jab loe. Ej kōn men eo Anij ekōṇaan bwe kōjro en jerbal kake ñe kōjro jab lo Anij. Amen, eh? Ejjeḷọk juon armej ej lo Anij. Ak jeḷāḷọkjeṇ wōt ej lo Anij. Eo ej jeḷāḷọkjeṇ eo, eñin ej peḷḷọk eo ej mour kake. Jeḷāḷọkjeṇ. Ej ba jiṃwe im ṃool. Juon naan bar ṃool. Ej errā ippān jiṃwe. Juon armej eo ṃool ejjab kōṇaan kōnono waan. Ejiṃwe ke? Ejjab kōṇaan kōnono negative. Ejjab kōṇaan ruruwe ro jet. Ejjab kōṇaan ba ṇae ro jet. A ekōṇaan ṃool ilo an jerbal. Kōnke ej bajjek ej ṃool ñan e make. Amen, eh? Ñe iṃool, ij ṃool ñan ña, ij jab ṃool ñan bar juon. Kōnke kāālōt in ke ejjab an armej, ak kāālōt in an Anij ñan ña im ñan kwe. Bwe ro en ṃool ñan kōjro make. Amen ke? Ṃool eo ej kaalikkar wōn kwe. Ṃool eo ej kaalikkar ke ewōr anjọ ippaṃ. Bwe 8 jebta ilo bok in John Gospel ej ba, kwōnaaj jeḷā ṃool eo, ṃool eo enaaj kaanemkwōj eok. Amen ke? 8 jebta kab 32 eoon ḷọk kwōnaaj lale. Baibōḷ ej ba, ṃool ej kaanemkwōj kōj. Ṃool ej kaanemkwōj eok. Ebajjeet, kōnke ña ij ṃool ñan ña make. Ña ij jab ṃool ñan ro jet. Ñe kwōnaaj ṃool ñan kwe, kwōnaaj jiṃwe aṃ jerbal. Ñe kwōnaaj ṃool ñan kwe, ña ṃool ñan ña make, ejiṃwe jerbal ko aō. Ej ba ta? Jiṃwe eṃool. Amen ke? Ṃool. Amen ke? Koṃwin jerbal ñan kwe, koṃwin jerbal ñan Jeova, koṃwin kāālōt. Āliktata kiiō ba, Joshua ej ba kāālōt. Ña ij jab kāālōt ñan kwe. Kwō jab kāālōt ñan eō. Amen. Juon eo ṇe karijer, kōrā in rūkaki. Ak ij jab kāālōt ñan e. Iban kāālōt bwe en ṃōñā banana. Ak ij ṃōñā keiṇ ko. Ij make kāālōt ñan e. Amen. Kāālōt in elukkuun aorōk. Kōnke ilo aṃ kāālōt, kwōj kāālōt ñan kōjro, ñan ñe bwe ña eo, ij kāālōt ñan ña make. Aolepen men kein Anij ear kōnono, ej kōnono turuṃ mour ko ad. Ebajjeet, kōnke ña iban ineek debwāāl eo an, eban ineek debwāāl eo an. Amen ke? Iban bōk eddo ko an, eban bōk eddo ko aō. Ebajjeet, ña ij aikuj in jeḷā leḷọk eddo ko aō ñan Anij. Bwe eo en bōki, im bwe en ekajoor jān men otemjej. Amen. Kiiō, kāālōt in, ej kāālōt eo bwe Anij eṃōj an letok anemkwōj kake. Kwōj make anemkwōj, kwōj kāālōt ñan kwe ilo an juon raan. Amen ke? Kwōj jān, ewōr jān kiki, kwōj kāālōt. Ewōr jān ṃōñā, kwōj kāālōt. Aolep men ko ilo mour in, kwōj kāālōt e. Ejja kwōj kāālōt ñan kwe. Kāālōt eo an Anij ekōṇaan bwe kwōn kāālōt, kāālōt eo, kāālōt e. Im mour jiṃwe, mour ṃool, mour karijer, aolep men kein me rej errā ippān Anij. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs? Hallelujah. Jemaroñ ke naan ralitōk jebta. Kāālōt jeḷāḷọkjeṇ. Lale ta ṇe jabōn kōnnaan ej ba. Ña ikōṇaan kōnono kōn naan in, kāālōt jeḷāḷọkjeṇ. Hallelujah. 8 jebta ilo bok in jabōn kōnnaan. Jeḷāḷọkjeṇ ej kōnnaan. Jeḷāḷọkjeṇ ej lokōj. Jeḷāḷọkjeṇ ej jokwe ippān. Āinwōt juon men eo emour im ej jerbal im ej ṃakūtkūt ilo mour an ro rej kāālōte. Okay. 8 jebta, 1 ḷọk ñan 21 eoon. Kijenmej ippa jibboñōn in rainin. Amen ke? Mālōtlōt ejjab laṃōj. Lale jerbal an mālōtlōt. Im jeḷāḷọkjeṇ ej kwaḷọk ainikien ke? Ilo jibboñ, jikin ko reutiej iturin iaḷ eo. Ijo iaḷ ko rejiṃwe, rej wōnṃae doon. Ej jutak. Lale, lale, lale jerbal an jeḷāḷọkjeṇ. Ilo jibboñ ej ban iaḷ eo me ej kar rej wōnṃae doon, āinwōt street ko aer, jutak iien. Wōn ṇe? Jeḷāḷọkjeṇ. Ej jutak iturin iaḷ. Im lale an armej ṃakūtkūt. Niñeañ ḷōḷeañ. Wōn eo enaaj loe? Amen ke? Kōnke jeḷāḷọkjeṇ ṇe ekōṇaan make kobaiktok e ippān ro rej ṃakūtkūt kōnke ren lo men eo me eṃṃantata jān Anij. Amen. Eṃṃantata eo an Anij. Iturin kōjām ko ilo jikin deḷọñ, ilo jikin kweilọk eo, ijo rej deḷọñḷọk ilo kōjām ko, eḷap an laṃōj. Ilọk im ba koṃwin kāāt eō. Koṃwin bōk eō. Ña ij eṃṃan eo ñan koṃ. Ejjab ba ie, ak ña make. Ej ba ie, ej make itok im kaalikkare im jutak ijo me armej rej pād ie im diwōjḷọk bwe er armej ren loe. Ña ikōṇaan wōn mejān jetōb eo arro. Amen, eh? Ej laṃōj. Hallelujah. Ilo 4 eoon ej ba, ej kōnono ṃōn 4 eoon ej ba, ñan koṃ, O ḷōṃa, ij kūr im ainikieō ej ñan ro nejin armej. O koṃ eo ri jaje ḷọk jān, koṃwin jeḷā wōt ḷōḷātāt im koṃ ri bwebwe, koṃwin mālōtlōt ilo būruōmi. Lale, kwōn jeḷā ḷọk jān ṇe. Ej ḷọk im laṃōj kūr. O koṃ ḷōṃa ro, ij kūr im ainikieō ej ñan ro nejin armej. Ro nejin armej kōjro me jej jañin bōk jeḷāḷọkjeṇ in. Amen, eh? Ro me rej bōk jeḷāḷọkjeṇ in rej nejin Anij. A jeḷāḷọkjeṇ in ej kūr ñan ro me ejako jeḷāḷọkjeṇ in ippāer. Kōnke ro ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ ippāer, reban jar bwe armej ren mour. Amen, eh? Ak kōn jeḷāḷọkjeṇ in ej itok ñan kōj, ewōr ad jeḷā kōn kajoor eo Anij ej letok ñan kōj. Ewōr ad jeḷā kōn men eo jej kōnono kake bwe en itok. Eñin jeḷāḷọkjeṇ. Ba men eo ejjab pād bwe en pād. Tōmak Anij eo kwō jab loe. Im karijer ilo jiṃwe im ilo ṃool. Im jerbal ñan e wōt. Joshua ej ba koṃwin kāālōt wōn eo koṃwin jerbal ñan e. Amen. Kāālōt wōn eo koṃwin jerbal ñan e. Bwe ña, Joshua ej ba, bwe ña im ro nukū, kōm naaj jerbal ñan Jeova. Eñin jeḷāḷọkjeṇ eo Joshua ear mour kake. Ear jiṃwe, ear ṃool. Ear karijer ippān Anij, ear yokwe Anij kōn aolepen būruon. Hallelujah. Ilo 6 eoon, jej kōnono ippān eo, koṃwin eọroñ bwe inaaj kōnono men ko reṃṃan, men ko rejiṃwe renaaj waḷọk jān piō. Amen. Eñin jeḷāḷọkjeṇ ej pād ilo kōj. Ej ba inaaj kōnono, koṃwin roñjake. Koṃwin roñjake. Eọroñ bwe inaaj kōnono men ko reṃṃan, men ko rejiṃwe renaaj waḷọk jān piō. Bwe lale juon armej ṇe me eṃool an jerbal, etiljek an jerbal. Kōnke an jeḷā ke ejjab jerbal bwe armej ren loe. Amen. Kōjro jerbal bwe Anij en lo kōjro reṃṃan. Im ḷak armej raar lo kōj, rej nōbar Jemād ilañ. Rej lo jeḷāḷọkjeṇ ej pād ilo mour kein ad. Amen. Rej lo an jeḷāḷọkjeṇ eṃṃakūt ippaṃ. Ebwe kōnke iar roñjake ta eo jeḷāḷọkjeṇ ej ba. Kāālōt e. Kāālōt bwe in mour āinwōt juon eo me eḷap mour ñan Anij, ñan kwaḷọk Anij ñan ilo e. Ṃool ñan e make. Amen. Ṃōkaj pād ilo jukjuk tūṇ. Im ña ij jab lo eok. Im kōṃṃane jet jerbal ko me kwe ṃōñā bwe armej rej bar loe. Kwōj jab ṃool ñan kwe make. Amen. Kwōj make, ṃoṇe eok make. Ij make, ṃoṇe eō make. Meñe ij pād ilo jekaṇ ro tūṇ. Ṃōñā bwe armej rej jab lo eok. Jemād eo jej jerbal ñan e ej lo ijoko otemjej. Ṃool eo in. Jiṃwe eo in. Aolep men ko me jej mour ak rainin im kāālōt ñan kōj make. Amen. Aolep men rej waḷọk ñan kōj make. Lale jimjuon eoon. Bwe lọñiō enaaj kwaḷọk ṃool. Im nana ej men in jeje ñan e. Lale jeḷāḷọkjeṇ ṇe. Jerbal ṇe an. Kwōḷak kwaḷọk kāālōt jeḷāḷọkjeṇ in ke ej tōl eok ñan men ko reṃṃan. ej ukot bōktok in arro mour. Bwe kōjro en jab mour āinwōt ṃokta, ak kōjro en mour kāāl iṃaan mejān Anij. Raan otemjej kāāl, ḷōmṇak kāāl, jerbal kāāl, mour kāāl. Bajjek, kōnke jenḷọk iien ej tōl kōjro ilo arro mour. Amen. Ba jenḷọk iien ej aō. Aet, ñe Kraist ej pād ilo mour ko ad, arro jenḷọk iien. Jenḷọk iien ej jememouj ilañ ṇe. Ñe Kraist ej mour ilo mour ko ad, arro jememouj ilañ āinwōt. Ñe ejako Kraist ilo mour ko ad, kōjro jab maroñ jar kōn jememouj ilañ. Amen. Eo an arro naaj jar kōn jememouj ilañ, enaaj itok ṃaan ke mour eo aō ejjab jiṃwe ñan Anij. Enaaj itok ñan ia? Enaaj itok ṃaan ñan ia ke mour eo aō ejjab ekkar ñan aelōñ kein an Anij. Amen. Ak ñe mour kein ad ej ekkar ñan aelōñ kein an Anij, okay, imaroñ ba jememouj ilañ. Amen. 8 eoon. Ej ba naan ko otemjej jān lọñiō rewānōk. O. Ejjeḷọk men eo ej ankeke ak bōt ilo er. Naan ṇe arro. Kōjro en make deḷọñeḷọk kingdom an Anij, im kōnono men ko an Anij, im jerbal men ko an Anij, im kwaḷọk men ko an Anij ilo kōj. Amen. Inaaj wāween an armej jeḷā kajjien Anij, ñe rej jab kwaḷọk. Amen. Ilo mour in, juon baaṃle eḷak ioon bar juon baaṃle, rej kwaḷọk kajjien doon. Ekwe, eñin ej kōrā eo im aerro nejimro. Kwaḷọk kajjien doon. Ekwe Anij ke, ekōṇaan bwe kōjro en kwaḷọk kajjien Anij ilo kōj. Kwaḷọk eñin, kwaḷọk Anij ilo mour ko ad. Ḷọk in ij jeḷā ke mour ṇe aṃ ejjab aṃ. Amen. Kwōj pād iuṃwin lolorjake in karōk eo an Anij, ejjab arro. Hallelujah. Er otemjej rej alikkar ñan ro rej jeḷā kake im rej jiṃwe ñan ro rej lo jenḷọk iien. Lale. Aolep men kein otemjej ilo mour in rej alikkar ñan eo ejeḷā kake. Amen ke? Kwōḷak jeḷā jenḷọk iien in, ealikkar men otemjej ñan kwe. Ealikkar keimour, alikkar anjọ, alikkar aolep men ko me kōjro tariṇae ilo mour in, bwe kwō juon ri mour, kwō juon ri anjọ, kōnke jenḷọk iien ej pād ñan kwaḷọk e ke kwe ri anjọ. Amen. Kiiō ej alikkar men kaṇe. Er otemjej rej alikkar ñan eo ejeḷā kake im rej jiṃwe ñan ro rej loi, ñan ro rej jeḷāḷọk. Ej jiṃwe. Ej ba jiṃwe eo ṇe. Ñe jenḷọk iien ej pād ippaṃ, elukkuun jiṃwe aṃ lo men ko reṃṃan jān Anij. Amen. Jaje, ṃool aṃ kōḷmānḷọk ilo naan in kāālōt jenḷọk iien. Ej tōl eok ñan eṃṃan otemjej. Ej ba koṃwin bōk an doon naan in katak. Errā ippān doon. Jerbal ippān doon. Bōk an doon naan in katak im jab jeḷbōk. Im jajeḷọkjeṇ eaorōk jān gold eṃṃan. Koṃwin bōk ami naan in katak im jab jeḷbōk. Amen. Ñe naan in katak rej jañin doon, ejjab wiaik eok bwe kwōn errā ippa. Amen. Kwōj itok ippa ilo aṃ 1000 taḷa. Bwe kōjro en etal jijet ilo iaḷ eo. Ej ba, katak in doon eo jeḷāḷọkjeṇ im jab jeḷbōk. Men in jeraaṃṃan ko ilo mour in. Bwe men in eṃṃan jān dekā rubi ko. Im men otemjej kwōj maroñ in kōnnaan reban keidi ippān. Aolepen kōnnaan kein ad Ñe ilo mour in rejjab maroñ keidi, eṃṃan ko ilo mour in rejjab maroñ keidi ippān jeḷāḷọkjeṇ. Kōnke men ko mijak ej loi, ejjeḷọk aer maroñ kōṃṃan jabdewōt. Amen. Ṃani eṃṃan loi, eban bōktok ñan anjọ jān aer mour, ñan aer anjọ jān nañinmej. Ebajjeet, kōnke ṃani ejjeḷọk men, ṃani eṃṃan. Ak eban bōktok ñan aer mour jeḷāḷọkjeṇ. Ej bōkḷọk eok ñan Anij eo ej letok kein mour ñan kōj raan otemjej. Amen. Kwōj lo eṃṃan, kwōj lo an Anij kwaḷọk e. Ke men ko ilo mour in reṃṃan. Ak letok ñan kōj bwe jen ṃōṇōṇō kake. Ak eḷapḷọk jān men kein otemjej, jeḷāḷọkjeṇ eo an. Mijak Jeova, jinoin jeḷāḷọkjeṇ. Amen. Ejjab ñan ri-jikuuḷ naan in. Naan in ej ñan ri-jikuuḷ, kōjeṃaan ñan ri-jikuuḷ. Ak naan in ñan ro ejako jeḷāḷọkjeṇ ippāer jān dik ñan rūtto. Amen. Hallelujah. 13 eoon ej ba, mijak Jeova edike men ko renana, juwa im apeḷap, im iaḷ eo enana, im lọñiin an keke, ej ba, ña ij dike. Wōn ña? Jeḷāḷọkjeṇ. Ej jutak ijeṇ ej ba, ij dike men eo, ij dike men eo, kwōn jab juwa, kwōn kōttāik būruōṃ, kwōn kōttāik eok ñan ro jeiṃ im aolep men kein. Ij dike. Amen. Eñin jerbal an jeḷāḷọkjeṇ. Tōl kōjro. Tōl kōjro ñan men ko reṃṃan Anij ekōṇaan letok ñan kōj. Hallelujah. Kōnke Anij eḷak kōṇaan eo an Anij, ekōṇaan bwe kōjro en itok im etal kōn Jetōb im mour kōn Jetōb im kōnono āinwōt Jetōb. Eo, kōjro kōnono men ko kōjro jab loi. Kāālōt jeḷāḷọkjeṇ. Ñe kwōj jañin kāālōt jeḷāḷọkjeṇ, āinwōt juon eo ej kāālōt Jisōs. Hallelujah. Thank you. Jijaño. Jeḷāḷọkjeṇ ej ba, ippa ewōr naan in kapilōk im mālōtlōt. Ña jeḷāḷọkjeṇ, ewōr kajoor ippa. Amen. Lale jeḷāḷọkjeṇ ej ba ña. Ña ewōr kajoor ippa. Hallelujah. Ewōr naan in kapilōk im mālōtlōt. Ña jeḷāḷọkjeṇ, ewōr kajoor ippa. Lale ñe ejako jeḷāḷọkjeṇ, epidodo arro riab. Epidodo arro kōṃṃan rōḷọk. Epidodo arro kōṃṃan men ko me rejekkar. Ak jeḷāḷọkjeṇ in ej men in letok jān Anij bwe kōjro en bōke im mour kake im likūt ilo kōj, kōṇake āinwōt juon nuknuk bwe jabdewōt iien ṃool ej waḷọktok. Jiṃwe ej waḷọktok. Aolep iien karijer ej waḷọktok. Aolep men ko reṃṃan rej waḷọktok jān kōj, jān ña make im jān kwe make. Amen. Ewōr eṃṃan jeḷāḷọkjeṇ. Ewōr ippa naan in kapilōk. Eḷak lo aṃ bōd, ijako jab lo eok, im ijako jab kajook eok, ak ej ba, brother, sister, lewōj naan in kapilōk. Naan in kapilōk ke ej kalōke. Ewōr kōn kōnono ilo mour in arro jerbal ñan Irooj. Kōjro ej ba ilo ba, kwō tar e. Ilo kwō ri-rijin ṇe. Kwō ia ṃōmro kar ba Jetōb. Ejjab kōnono raan, ejjab naan in kalōk men. Ak leḷọk ilo naan in kapilōk. Ej kalōk im kanōktok armej in jān jorrāān eṇ ej pād ie. Amen. Ej kanōktok armej in jān wāween eṇ ear pād ie. Kanōktok bwe en jab bar rọọl in kōṃṃan. Eñin kōjro. Hallelujah. Kōn ña, kiiñ ro rej kiiñ wōt, im ro rej kōṃṃan ekajoor jiṃwe. Kōn ña, irooj ro rej irooj. ro rej kōnono im kanooj kappukot er, renaaj lo eō. Ṃweiuk ko in nōbar rej ippa. Aer ṃweiuk ko me eto aer pād im wānōk. Āle, ewōt ṃweiuk kein. Ṃweiuk ko in nōbar rej ippa. Ewōr ṃweiuk kein. Kwō etal ijo eṃṃan. Anij ej pād ippaṃ. Kwō etal ijo eṃṃan. Kwō etal ijo aolep men reṃṃan. Bwe ṃōttan ṃweiuk ko an Anij. Men ko ṃweien Anij. Ejjeḷọk iaḷ, ewōr iaḷ. Amen. Ṃweiuk ko an Anij, reḷak waḷọk ñan ke, ejjeḷọk jabdewōt ippān. Ak kōnke men ko ṃweien Anij, ko jej jab lo ak rej pād ippān jeḷāḷọkjeṇ, rej waḷọk ñan kōj. Amen. Jen ṇa rūkaki eo, ṃōtta, juon ṃōtta rūkaki eo. Ke eo an bwe in. Aelōñ ke ṃōñā, ṃōñā kijerro. Kōnke ṃōñā kijerro. Anij ej kōpooje iṃaan. Jet inepata. Kōmeañ men, erro kōmro. Kōmeañ an kwaelōñ in Juda. Naan in Anij ej waḷọk, jeḷāḷọkjeṇ in ej waḷọk jān lọñiin. Kōnono men eo kwō jab loe, kwō loe. Amen. Ṃōñā in kijerro epād ṃaan. Im ear etal ñan kwaelōñ in Juda. Eo juon eṃṃaan kajutak, kajutak, letok 100 tala kōn peiō, ṃōñā in ṃōñā. Eo, lale ṃōñā in raelep ṇe. Ta eo iar ba? Jeḷāḷọkjeṇ. Amen, ke? Ejjab pere. Ejjab kajjitōk kake. Ak kōnono, kāālōt jeḷāḷọkjeṇ, kōnono men eo ejjab pād bwe en pād, ej bōk arro kāālōt. Amen, ke? Iar kāālōt bwe in kōnono bwe ta eo ij ba ear jab waḷọk. Ak ālikin jejjo awa, ewaḷọk tok. Eo ilo tōre eo me ej bwe in aikuji, eo ej. Amen. 100 tala. Ta ṃōñā in ṃōñā. Ij ba ḷe, jenoot in ṇain. Ij ba eṃṃan Anij. Jenoot in ṇain ṃōñā, ṃōñā in ṃōñā eo kwaar kajjitōk ḷọk ṃōñā in kijer. Ḷọk. Ña ij jab kōṇaan eo, ak kāālōt eo an make. Amen. Men eo ṃaar rūkaki. Ak ñe ij jab kāālōt jeḷāḷọkjeṇ bwe in kōnono ta eo jeḷāḷọkjeṇ ej ba, ña ij rūkaki ak ejjeḷọk men eo ewaḷọk. Eo ej kāālōt eo an. Ewi ṃōñā kein? Ewi ṃōñā kein? Kajjitōk. Kajjitōk ke? Question mark ke? Pere. Kwō ej ippa. Ejako tōmak ilo question mark. Jibwe question mark ṇe juon aṃ ilo. Jab bar lewōj ñan turuṃ. Kōnke Anij ejjab question mark. Anij ej period. Amen. Kwaḷọk juon naan ṃōk, period. Ejjeḷọk question mark. Ej ippa. Kwō leḷọk bwijin kabuñ ñan Jisōs. Elukkuun eṃṃan Anij, elukkuun eṃṃan. Kōṇaan bwe en waḷọk e. Im kōjro en kāālōt e, jutak turin iaḷ im ba, ña e, ña e. A ña e, kwōn kāālōt eō. Bwe ña in kwaḷọk eṃṃan eo ñan mour ṇe aṃ, ak jej jab kāālōt. Amen. Ri mālōtlōt Solomon. Ej bok in kōn ej kāālōt jeḷāḷọkjeṇ. Eba ilo 15 eoon, tano jilu eoon. Men ko loi reṃṃan jān gold, aet eṃṃan jān gold erreo, im men in aorōk ippa reṃṃan jān silver eaorōk. Men ko jej loi reṃṃan jān gold. Ta kein jej loi reṃṃan jān gold? Ewōr ke juon men eṃṃan jān gold ilo mour in? Jekab. Amen ke? Ak men ko reṃṃan jān gold ej men ko Anij ej letok rekabwilōñlōñ ñan kōjro. Amen ke? Eṃṃan jān gold im silver eo ej, kōnke kōjro ar loi ej miracle ñan kōj. Ej men in ṃwilōñ. Men ko reṃṃan jān gold ej men ko rej waḷọk im kwōj jab jibwin, kwōj jañin kar loi. Kwōḷak ñan bank ej ba, tọujin eo aṃ tala im iar deposit. Amen ke? Ij jab kōnono kōn ruo, ij kōnono kōn men in bwilōñ eo me ekōṃṃan bwe 2,000 en itok im deḷọñ ilo bank. Men ko reṃṃan jān gold, bwilōñ. Kōnke ippa kwōjeḷā ke impossible. Ippa impossible. Ak iḷọk tok ñan Anij, ewaḷọk men ko reṃṃan jān gold. Ilo bar rọọl ñan jikin taktō. Taktō eṇ ear ba ta, ejjeḷọk iaḷ, ejjeḷọk eṃṃan maroñ, ak ilo bar rọọl ñan jikin taktō, men ko reṃṃan jān gold ejako nañinmej eo. Amen. Gold ear ke wiaiki, ear jab. Silver ear ke wiaiki, ear jab. Ekwe, ejjeḷọk ear maroñ men bajjek ñan e jeraaṃṃan. Ak men ko reṃṃan jān gold eṃōj an bōktok ājmour ñan ña. Amen. Elukkuun eṃṃan an Anij kwaḷọk ta men in aikuj kein an ñan kōj rainin. Men ko rettino ej kōjāli bwe jen loi. Bwe ro etetal, ke ro jab etetal āinwōt nejin rej jerọwiwi im rej nejin joḷọk bōd, nejin ṃōjṇọ im nejin ejjeḷọk tōmak im, ak ro etetal, etal nejin kajoor. Ewōr tōmak, ewōr jeḷāḷọkjeṇ ippān. Okay. Men ko reṃṃan jān gold, eṃṃan jān gold eo, im men in wōrḷọk ippa reṃṃan jān silver im gold, ej ba kiiō rej wōrḷọk. Men in bwilōñ kein rej jab joḷọk aer. Amen. Ij etal ilo iaḷ in wānōk ibwiljin iaḷ ko im ekajet jiṃwe, bwe in kōṃaroñ ro rej yokwe eō bwe ren joḷọk ṃweiuk ko im bwe ren kobrak jikin ṃweiuk ko aer. Ro rej juon naan jeṇe, joḷọk ṃweiuk ko im kobrak jikin ṃweiuk ko aṃ. Ta in ḷe? Ta in joḷọk ṃweiuk ko? Ṃweiuk ta ko? Ṃweiuk ko an mour in. Silver and gold. Kobrak ṃweiōṃ kōn men ko an Anij. Ṃweiuk ko an Anij. Amen. Ij ba, eṃṃan ro rej jerbal ilo būrueir. Jerbal ilo būruōṃ, kwōkōṇaan bwe kwōn wōrḷọk kōn men kein an Anij. Kwōḷak ṃōṇōṇō im ioon eñtaan ko ilo mour in. Kwōḷak jerbal ilo būruōṃ, Anij ba, bwe enaaj kaenōṃṃan. Men ko kein me rejako ilo mour in. Aenōṃṃan in, Baibōḷ ej ba, aenōṃṃan in lewōj ñan koṃ. Ejjab āinwōt an laḷ lewōj. Amen. Laḷ leḷọk aenōṃṃan in limit. Emaat maroñ, edeekaṇe, ebar ejjeḷọk. Ak Anij eḷak letok aenōṃṃan eo ear ba, aenōṃṃan in lewōj ñan koṃ. Ejjab āinwōt an laḷ lewōj. Laḷ limit. Ak e ṃweiuk ko an mour in, ṃweiuk ko an laḷ. Men ko an Anij ilo laḷ. Amen. Kōjro mour ilo mour in kōn wāween, kōn jeḷāḷọkjeṇ in ej bōklōktak kōjro ñan level eo Anij ekōṇaan bwe kōjro en pād ie. Amen. Anij ejjab kōṇaan bwe kwōn juon ri-Kūrjin eo me eḷak kar ṃōñā raij peto. Ejaje rūttoḷọk. Bajjek nana, papa e, jojo. Ajri. Ilo mour in jetōb in. Jojo, mama. Ak eḷak ilọk. Anij eñin kwōḷak, eroñ wanlōñḷọk ñan ippān im ḷeekwōḷ ippān im mour, mour wāween kein. Irooj, Irooj kōnono kōn men eo ejjab bar pād. Kōjro āinwōt Anij in ad, Anij in mour ñan e. Ke Irooj kōnono kajoor. Ke Irooj kōnono anjọ. Ña ri-anjọ. Ña ri-jeraaṃṃan. Aolep men ko ilo mour in rej aō. Ekwe jet, kwōj kōnono jekdọọn. Kwōrūttoḷọk. Ejako aṃ ṃaṃa jejjo. Ṃaṃa kiki. Mour in jetōb ṇe aṃ ej bwe etal jān naan. Etal jān naan. Kōnono men ko reṃṃan rekajoor im kaalikkar eok iṃaan mejān Anij. Bwe Anij en lo eok. Eṃṃan. Amen. Ña ij jab jej eok. Iban jej eok ba, Crystal kwōlukkuun eṃṃan. Iban, ejjab kuṇaō. Aet, kwōlukkuun eṃṃan. Kwe kwōlukkuun eṃṃan. Iban jej eok. Anij eo ej jej eok kōn jerbal ko ad. Bwe kwe Anij en lo kwe eṃṃan. Amen. Iḷak pere Anij ej ba kwō jab eṃṃan. Ejjab kōṇaan bwe Anij en ba ñan ña ba, kwe kwō jab eṃṃan. Ñe ij jab eṃṃan, iaikuj bar juon alen limboke. Im etal jān bọọḷ. Ekwe jet, jerbal ko aō rej jab eṃṃan. Amen. Aolep in, ña ij ḷōmṇak kōn jerbal in an Anij, ḷōmṇak ke iar juon ajri jidikdik. Im lo men kein Anij ej kwaḷọk im kaalikkare. Im niñniñ ilo jerbal in an Anij. Rainin ij ba, iar dik, ak tōre in, im iar eddek, im juon eṃṃaan. Amen. Ak bōktok niñniñ eo. Rebelen men eo. Rebelen. Ak ḷak bōktok niñniñ eo. Im ba, jake. Jake, jake. Jidik ej bōktok. Rebelen ej ba, im ej ajri. Okay. Niñniñ ajri eo jidik ej bōk im jañ kake im rọọl. Ak ippān Anij ejjeḷọk too late. Amen. Ilo jekdọọn eo an Anij ej pād ilo mour ko ad, ejjeḷọk too late. Anij emaroñ kōjerbal ri-mej. Ekwe jet, kōnke ilo kōj jej kwaḷọk Anij eo jej mour ippān. Jej kwaḷọk Anij eo jej jerbal ippān. Eñin ej ba, ij jab kōṇaan jerbal ñan Anij. Ikōṇaan jerbal ippān. Kōnke ij atartar ippān. Amen. Jerbal ñan e, ettoḷọk. Ak jerbal ippān. Ña ij pād ilo bōjọ eo an. Amen. Ij jab likūt Anij ilo bōjọ eo aō. Kōnke elōñ iien armej rej likūt Anij ilo bōjọ kuṇaer im kōkōṇaan, kōṇaan kōn aer make. Kōṇaan eo aō make, ilikūt Anij. Jeorḷọk ñe ij jab ekkar men in, ak kōnke ña ij make control, iten kōṃṃane. Ak iḷak itok im deḷọñ ilo bōjọ eo an Anij, Anij etal ej juḷọk ña im e. Amen. Elukkuun eṃṃan Anij in ad. Rainin ilo eṃ ba, iar ajri, ak bar bōktok juon kiiō. Ke ijeḷā Anij ej aō. Ijeḷā ke ejjab ña eo ña ij kōmour. Ña ij jerbal eo aō jar. Im ñe ejjab mour, kwōn ba, jerbal eo aō jar ilo etan Jisōs, mour. Ejjab mour, an Anij eo pepe. Ak emour, ekwe men in bwilōñ eo Anij ej kōṃṃane, ej waḷọk ippān ṃweo ko an lañ. Amen. Kāālōt jeḷāḷọkjeṇ. Amen, ke? Woo. Jaje oṇaṃ ṇe kōn naan in, ke itok katak naan in, Irooj, wōn ña bwe jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ en tok ñan ña? Ta eo iar kōṃṃane? Ña juon armej iar nana, iar lukkuun ṃōkkọọtọ, iar ḷaḷḷiaḷ, iar lukkuun tōḷñe wōj. Juon ear kar ḷōkkọọtọ, ej kọọt ṃwin wia kaṇ an rej aer. Ña iṃool. Kar mour eo aō. Ej bōk men kaṇ iṃaan TV in, radio im aḷaḷ im ta ṇe wōj. Ak ej jibboñ. Ebwe mour in kọọtọ eo ej ṃwilaḷ. Eo ej bōk mour in kọọtọ eo, mour in jerbal eo rainin. Ña eo ṃokta, no more. Amen. Kwe eo ṃokta ejako. Aolep men ko renana rejako. Lo, rej erom kāāl. Ekwe bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jutak ippān doon. Hallelujah. Kōjeañ ṇe kwōjak jerbal Irooj. Jouj im ippān doon. Hallelujah. Hallelujah. Aolep positive comment. Jej mour raṇe rainin, ṇa waḷọk. Ñe jej kāālōt jeḷọk, jeḷọk negative. Negative ej ṃōjṇọ. Positive kajoor. Kwōpād ijin. Im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Juon iien. Juon iien ñan arro kāālōt jeḷọk. Kāālōt e, bōk e, kōṇak e. Āinwōt juon nuknuk. Mour in wānōk. Juon iien. jeral eo. Ejako Jisōs, juon iien eṃṃan. Eṃṃan ilo jar. Jipañ ilo jar. Joseph Juda. Jen jokwe ippaen, kāālōt, bwe kāālōt in wōnṃaantak. Kāālōt Irooj ñan mour eo aṃ wōnṃaantak. 2 minit ikōttar. Jutak ilo peran. Wōnṃaantak. Kalliṃur kōn jipañ ilo jar. Juon, jutak, itok. Bwe jañin bōk Kraist ilo mour eo aṃ. Kāālōt, kāālōt ṇa in. Joshua ej ba, kāālōt ñan koṃ, koṃwin jerbal ñan e. Ak ña im ro nejū naaj jerbal ñan Jeova. Hallelujah. Ewōr ke juon? Juon. Wōnṃaantak. Ilo peran. Jab ālikin, jab jook. Jab mijak. Jet iien jej ba jañin ṃōrā. Ak Baibōḷ ej ba kwōn uweḷọk. Jab ba ṃōrā. Iar uweḷọk. Ij ṃōrā. Ṃōrā eo aō juon ṃōrā eo. Tournament. Iar jab joḷọk juon jāān brother. Iar jab joḷọk juon jāān brother. Eo ej, iar itok ñan Jeova im ba Irooj, ṃōrā eo aō. Kiiō, ikōṇaan bwe ṃōrā eo aō en jiṃwe. Ij aikuji kāālōt im kāālōt, ij aikuj aṃ letok ta eo eṃṃan bwe en glory. Ke jet iien ṃōrā eo aṃ ḷọk, ejjeḷọk jāān brother eo kōṃ ar joḷọk, ak ṃōjọ ko aṃro rebok kōn tala. Eṃōj, karōk eo an Anij. Ṃōjọ eo ear kanne kanne, eobrak. Ṃōjọ eo ear kanne kanne, eobrak. Ṃōjọ eo ear kanne kanne, eobrak. Jab ba grain rake rej ba kanne kanne. Jab rake. Ak itok ñan Anij im tōtake. Im likūt jino, jino exercise. Mour eo aṃ ke kōmro jab maroñ. Anij ej maroñ. Ej bōk arro kāālōt. im iọkwe im kōṃṃao an jetōb Kwōjarjar en pād ippād wōj kiiō im aolepen ḷọk im aolep ren ba, amen. Ekwe, jen jar ñan Anij, jen jar ñan aolep.